Ihlobo tami sitawuqala ngokuthandazela leti ngubo bese ke siyasebenza. Inkosi. Hallelujah. Amen. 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 Exodus 29, verse 1. Hallelujah. So lesimnyama imiyalo mayelana nokugcotshwa kubapriest. Naku lokufanele ukwende nawunikela ku-Aaron nemadvodzana akhe kule nkonzo yokuba abapriest. Hallelujah. Amen bazalwane. Amen. Ibandla leli namhla letothatha umsebenzi. Hallelujah. Amen. Liniketwa ke imvumo yale certificate salibandla. Hallelujah. Amen. Muthi selimthethweni ngalokuphelele. Nginelethemba lokuthi ukhona shome la losuke esikhumani lo yena angishepeseni we-Council of Churches. Ngoba emabandla lawa lavumbuka ebucinsini vela kadzimeke kudzimeka lamabandla laphumele baleni njengoba libandla liphumele baleni namuhla toyemukela lesitifiketi ngalokusemthethweni. Haleluya. Shantanda ngibazalwane. Haleluya. Phindani futhi. Ngiyabonga ngosenzele futhi.
Bandla